Pinaagi sa pagmugna sa buhatan sa Provincial Women's Center og nagtukod siya nagkadaiyang Women's Center sa matag lungsod aron mapalambo ang ilang panginabuhian. Og karon sa administrasyon ni Governor Lalo Matugas namugna ang programa sa kahanginan alang sa kababainhan. Ang Kababainhan Karon og Ugma salig og laom. Og karon ang inyong mga nagdumala. Maryjul na buntag Surigao, Maryjul na buntag sa tanang mga katawhang Surigao noon nga nagpaminaw ning among programa ang Kababainhan Karon ug Ugma. So sa ngalan sa probinsya nga gipanguluhan sa atong maabtik ug makugi nga gobernador, Attorney Francisco Lalo Matugas, uban usab sa mga miyembro sa sangguniang panlalawigan nga gipanguluhan ni Vice Governor Jid Gokyangke, sa mga hepe ug empleyado sa Kapitolyo nga gipanguluhan sa ato Provincial Administrator, former Governor Sol Forcadilla Matugas, uban usab sa ato Assistant Provincial Administrator and Spokesperson Simeon Castrense. So aniya na sab kami mopabati kaninyo sa lain na sab na episode sa amo programa ang Kababainhan Karon ug Ugma. Kini si Maryjul Espuerta sa Provincial Administrator's Office. Maryjul na buntag sa tanan nato nasuki nating paminaw Lunes kuman April 26. So good morning to all listeners, no, especially sa ato mga nanay na dyaon kuman sa ilatag sa tagsa kapanimayay. Miss Jul, bulahan kita kuman na buntag kay Joy adjud ato bisita kuman na ni sugot gadjud sa ako hangyo. Oo, on board. Dili laman virtual, no? Dili Yes, laman oo. live via phone Lagi. but on board. Tinuod gadjud jaon bagan nagpanuko ako sa iya pag-imbitar kay tungod lagi inin COVID na panahon kuman sanan isa siya sa membro ng senior citizen. Pero ija gadjud tagdawat at ako imbitasyon, no, sa way duha-duha sanan on board siya. Waya mulaong na magpa-phone patch siya kuman. So mga suki nato nating paminaw, ako kuman ipakilayan ato bisita na kinakusgan, no, na empowered women and senior citizen member si Ma'am Mirna Bordas Destajo. Maryjul na buntag, ma'am. Good Welcome. morning sa ato tanan. Oo. Nagpasalamat gazud ako na ijo gazud tag-activate ana ako mga taglang pa. One of my what we call this addiction is information dissemination through radio. So karon buntaga, maayong buntag tanan sa ato mga stakeholders nga na-mention ni Joel, as well as kan Florian Sap, og sa ato station manager kang John Clerigo an sa iyang staff, og idugang nako ang akong pagpangayo og katahuran ngadto sa city government. Then nagkuha sa ako karon as consultant sa social services. So ako sila i-greet sila si Honorable Istong Matugas, our city mayor, and then our also staff and personnel of the department of all the LGUs department head, and also ngadto sa tanan nga mga membro sa sanggunian panlonsod nga atong gihatagan og usa ka leadership ni Honorable Ernesto T. Matugas Sr. So uban sab sa ilang banay sa atong mga city councilors og sa tanan nga tigpaminaw ni ining atong Sibya karon ang Kababainhan. So salamat kay ako pasultihon ako ang ako kuno team is nga gihatag kay ang request gadzod nan ato stakeholders na waylain ang atong provincial administrator nga former governor si Governor Sol Matugas uban sa iyang banay ilabi na sa atong maabtik nga governor. Bisan matuod man na nato gikatimbaya ganina sa greeting. So akong usbon ang akong pag-greet ngadto sa ato mga stakeholder sa province, ilabi na kang Governor Lalo Matugas og sa iyang assistant provincial administrator kang kagawad o provincial board member
SIM Castrense o sa atong mga provincial government presiding officer, the Vice Governor, Honorable Jed Kochianki, o sa mga provincial board members. Maayong buntag kaninyong tanan, uban sa staff and personnel of the provincial government, LGU. So, ang ako title karon nga mga panahona is ang kinabuhi ko no. Human nga nag-retire. Yes. Kumusta man? Nag-retire. After nga nag-retire sa active and meritorious performance of the public service. Sa government. So, kung ako, gazon isumada ang akong length of service, public service, without any conflict of interest, no, for another private businesses. So, abot gazon ng 35 years. No, 35 years gazon. At the age of 65. Wow. Sagad gud ma'am. Yes. So I have different sectors and different na mga areas wherein ang akong talent, ang akong skills and expertise ako gadyo na share. Sa taglaong palagi kon hay dapat ako ma-assign jud to gadyo an information dissemination. You will be selling your profession. You will be selling your services. Kay ngano og di nimo na ibaligya so para bang wala na kay talent or skills nga imong ikabuga. So pakita gadzud nimo nga sila mahibayoon sa imong gibuhat. Because there are mga chief executive na usahay parasites sa information kung unsay mga sauna nga traditional na too much ra karadyo ka conservative, dili na sila mamati sa present nato na mga trend because of the biases, no? Because of the taboo, no? So kinahanglan jaw na ato jaw ni iris na dili mo lang uy amo ini sikwan amo ini. So sumahon nato I had three employers. First, when in fact nahimo na upat kay the first is in the Surigao Provincial Hospital. Doon ko na ako nakilala. Yes. Di na sab na time si governor lalo matugas na governor. So daghan kayo achievement nako na nahimo as in spite of the fact nga naa ako sa provincial hospital na develop sab namo ang area diri dapit sa kaning Kabalawan, no, nga wala ma-recognize ang barangay captain. What we call this is the Nabalka. So yes, so I organized the Navarro Bagong Lipunan Community Association. So amo ba sa meaning daw Nabalka? Navarro, it's not Navalka, dili, it's Navarro Bagong Lipunan Community Association. Nabalka. To come in the economic development. So Navarro man, Navarro. At least dili man ta mo laong diretso ano, Nabalka is bagong lipunan. So dili letter V. I have to correct that one. Amo gani kay an address Navalka. Yes, Nabalka. It's not Nabalka gadzod jaon. Navarro, it's pa ko man mag 50 years. It's still 38 years. Registered na sa SIC. That is why we acquired Balik the improvement. community Yes. na. Community. That is the talent of my community organization. So mauna na siya. So kanang lupa din ha, kuan pa na sa una. Government kato jaon sa kanang sa San Juan. Except dito sa Taglaong pa sa Regional Science High School sa Purok Utso, Noybe, Jess, unsi nga sa mga Calderon as well as sa Del Castillo na. Kay mauna din nakibali ilag jud title gyud na. Qualified gyud na siya nga magpabayad kay title. Umana na gajud na sa what we call this sa korte og sa legislative, no. So we will be going further na how did na overcome na ko ang mga pros and cons and trials of my 4 employers, no? Surigao Provincial Hospital, Caraga Regional Hospital, and judiciary in the Supreme Court, no? Family counseling office, no? Under Gapon Social Services. Wherein that was the time wherein all the special laws were being developed, what we call approved, like Bausi. Yes, no. Yes. Bausi, and then
Sa Butuan. Oh, yes. Oh, sa Butuan tanan mag-seminar. Inya anay sa laon tala makitay ka ng Republic Act 1716 no sa kanang children's indiscrimination. No, so we have the senior citizens, the organization of the PWD and the solo parents. So all of this supposedly na learn nako na-acquired nako sa Family Court Social Services Counseling Office under RTC. So mao to dito kay bali nga na mix na ang ako. I have already the background of to become how to manage the organization, and then how even though na you know how the management, even though you are in masters or doctoral, nahibalo na ka ana pero lahi gyud ay if sa you are practice. educated in the process of judiciary, judicial process. Lahira even gani mga attorneys di jaon sila kundi kadto sila mag-learn ng judicial process lahira. Lahira. Yes, Oo, lahira kay correct. lahira man nimo interpret ang mga Republic Acts Bitaw, and no? mga presidential decrees, no? Unless nga di sab nimo na ma-actual. So mao to nga during the time nga nahadlok ang mga social workers kay dissolve sa health. So naningkamot gazud ang Philippine Association of Social Workers with the PRC nga kinahanglan gazud ini na mga laws na what we call taghimo ng social ng PASWI, Philippine Association of Social Workers. Mandated yes, na sila. mandated, and the DSWD. So nalugwa na how to assess and manage the special sectors. Correct. Like this one, children, family, Women. women, PWD, solo parents, no, and the fisher folks, Correct. which is what we call the mga farmers, no. So mo to nga nagyod kay bali na stabilize na gyud ang mga special laws. Now, during the time of what we call this in my judiciary, I'm really very much thankful to God. Kay magana gazud sa baja na makahibayo ka. Then after sa ako dito sa judiciary, because hinog na ko, I'm matured of the law, the judicial process. Pero anbalaod basahon magyud nimo. Correct. So, Oo. if there is Internalize. imo internalize sa IRR. Correct. Kay Oo. kung dili nimo i-internalize sa IRR, dili ka guide direction Correct. to organize the committees and the council. Correct. So amo gadto jaon na nga tao ang mga committees and mga council of this. So we stabilize daw in the province of Agusan del Norte. So abi nimo ang tanan mga kagawa dito, provincial board members, the city councils, din pa sila nahibalo unsa di ay ang social services when it comes to judicial process. Sa mao di ay ni because I always I was the one nga ipadala gyud ni judge. Pero maora ni if you will be in the public service, you have really a good connection, a good relationship with the staff, no? Oo, And the personnel, the networking. executive, networking. Networking. Kay kung di nimo makuha ang ang ila confidence, so murag unaccepted ka sa ilang organization. So it's because we are endowed with the two essential needs in life, which is the social values and the spiritual values. So we overcome the ups and down of the different employers wherein you are in. So mao na nakintahay nga if you have to feed your social as a being in physical, normal and physical, mental, emotional health, and psychological, you will be dealing with people with a good relationship and confidence and rapport, no? And then when it comes also, do not forget the spiritual values. Kay amo ini, yes, amo ini ang maghatag sa ato ng strength. Makapaligon. Yes, amo ko say makapaligon. So always have a connection to the Lord by means of prayer, going to the church, so whatever belief you will have, no? Taking all the policies of the church. Now karon, because we are in the Roman Catholic, we are really practicing the basic ecclesial community, a small family. That is why it is also time for me now that I am in public consultancy and private consultancy, because I endued myself in the spiritual activities by joining the different apostolate works, joining also the socio-civic organization. Keep you busy. Yes, to keep moving. No? So mauna na siya kibali. So in order nga kay na-experience man gud nako after ako na nag-retire within 1 month,
when in fact, encourage na ako ni Vice Mayor Natoy as well, Ma'am Inday na, sige na, Merns, you have to assist Mayor Istong. Ma'am, papahuwayaan na ito, ma'am. bali, Kay nag-try ka. Yes, saturated ang ako mindset. So nang nga, sa tanan sa department head sa LGU, ako ray mo uli tag alas 12 ng gabi. Lagi, grabe man ang Because trabaho. I have to examine, kaya na may mga bago na mga memorandum circulars, na mga bago na mga special orders. So, og dili nimo na istadihan, na dili gazod ka maka-impose na implementation. That is Na why correct. idol ko gadyo si Mayor na when it comes to work ethics. Grabe gadyo. Kanya si Mayor kay manguli sila tag alas 9 na. Mulong mo sa naapaday ka gihapon diha Merns, ingo naapa kay I enjoy this kind and I practice this one in Butuan. Kay dool raman ang balay na raman at bang. Walking distance So ra. that, yes, because in Butuan tagaan kag court order na you have to submit you have to submit within this week 5 cases annulment, Diba adoption. mag-study? Yes, oo. Ikaw may magkuano? Yes, ako Study? gajud also. I have to submit case study of this. Para nga naunya din na nila naibaluan gyud na ang ako mga case study report is not by sa taas sa ubos kundi it's really what we call Grounded lengthwise. siya, Yes, oo. lengthwise and also counterclockwise. I have to face it. Di na sila naibayo. Uno gajud ang trabaho. Ground siya community Because dito. it's because the social work it has a 3 approaches. Case work by means of individual. Correct. And then number 2, it's the group work. It's a small group. That is why sectoral. We have the PWD, this one. You have to assess and to develop, to manage, in order that they will become productive. No, maaw mga dyan na nato goal dyan. So therefore, dyan na kao, nakahibayo na kao nandin ha. So at least, nag-visit na ka, you have all the data, you have the what we call the factual data, no, kay mag-physical visit man ka. Di na sila naibalo kay, not to mention any social workers, there are some social workers na dili gayud mo there pag home visit. So, that is why I have 4 cases na ako tag deny, tamo tag dismiss. It's because one only is what we call this the what we call the area, the geographical area, kay dili sila qualified. So i-consider ba sa subject? Yes, number 1 gadto dyan ang geographical at least area. you have a resident of you are a resident of 6 months. Sa dyan na area. Yes, kana nga area, kana nga lugar. Unya kay sometimes no there are mga strategies of mga I do not mention nga maghimo na lang sila kontrata. Maghimo sila kontrata for 1 year kay nagplite. Pag tanaw nimo dito wala man. Wala man dito. So therefore I have to tap the barangay council. Either the secretary, the treasurer or whoever members, especially the barangay captains because they are all the chairmans of this special sector. O sila gyud ang mga chairman. Dato say mabisi sab ang chairman o ang barangay captain mabisi gajud. Kay generalist man sila, no? Generalist sila sa services. So mao to kibali nga makasubmit gajud kibali ako kundi makasubmit din na ako nakahibalo unsaon pag manifest. So parang amora sa kag-abogado. That is one time may nangita sa ako na taga-church, no? Mga taga-church kinta paglaom. So somebody nga presidente sa kaning sa unsay ning halang sa kaning mga abogado nilaong na si Mrs. Istaho kanang murag judge. Murag abogado. Yes. Mostly murag judge lagi kay mo dinay man ko sa whatever nila mama na hadlok sila Murag sa judge, ako. murag abogado. Murag judge, no, dili kon murag abogado. MJ. No, so oy sus na kakuya ra ba nga social worker. So dito na makatawa. So it's really enjoying kung imo na makuha ang trust and confidence na nimo mga number 1 clients. No? Kay because after sa 2 approaches group, we will go into a bigger one which is the community. So as a social worker, if you keep moving no with meritorious performance achievement nimo dili gyud boring gyud so kulang ra sa imo ang time. Because ang imong goal, your vision, mission, objective and goal which is what we call this BMG GO or whatever, imo supposedly yun na trabahoon. Imo na trabahoon kay kundi nimo na trabahoon wala kay direction. Yes. So amo bilitaw ako when I was in the city government,
ako gina sila ingnon nga you have to remember the function of management para directed ka mo kung unsa nga mga areas ang inyong May i-manage. guide sila ba? Oh, so my guide, so hindi di ko na ako makalimtan post decor which is what is this post decor planning, planning. di ba? Oh. And what is this? Oh, it's an organization. And what is this? It's staffing, no? And personnel. Oh. And then D, delegation of authority. Oh. Correct. And then C, coordination and collaboration. Oh. And then R, it's a referral system. And then letter B is budgeting. Oo. So, the post decor, the D is the directing also and the delegation of authority. Maurad so I always have this education also sa ilaha. Kay kung dili nimo pahinumduman sila, bisan pag-master ka kung dili nimo na i-apply, you are not guided in what direction you are going to start. Yes. So, That is why ako, even though I have a pros and cons, ups and downs in my life, either in family, in the community, I can overcome because maturity comes, no, the responsibility comes, so you have now to claim your rights. If you want to claim your rights, you have to do your responsibilities. You will not be only claiming, ay, this is my right, this is my right. pero why tagtrabaho? Why tagtrabaho? Yeah. Okay. Ma'am, So, sige, yes. ma'am. So, mag-join yun na siya ang responsibility and rights in order you will become a responsible citizen on earth and also in heaven. And that will be our ambition to become a saint. If you are directed with a spiritual being. Not only a spiritual being, but their values as well as the social being. So, I think, murag daghan na kaayo ang akong nahatag. So, as of now, I am very busy with this organization, either in San Juan where I reside, as also in Surigao City. No, so when it comes to the spiritual, still I'm very active now as a lector, as a member of the Socio Civic, which is called CWL. No, CWL. so and then the senior. No? So the Senior Citizen Association. So all of this, it will keep you moving. It will keep you vigorous. Kay lahi na gyud ka nang magsigigda ka. Murag di na no kakamata kay murag katulo ko na sa kano. Loja ang lawas Unya permi. kapoy ang tiil. Di nakakapanalakaw. Oo, So what I manhupong. did, sa una hapon ra ko magsimba. Pero but although sa una gid kay bali di kuan ko buntag, pero pag retire na nako naghapon ako, Jesus, Samot ka murag pa po. kalapoy naman hinoon. So I tried to change again and to back my activities in the morning, going to church and then exercise, and then amoy taglaong pa nga, you have also to exercise your tongue, because that is the way to a big brain. No, di ba? Dag hamok gadyo jaon ana amo dyan na ako ikabilin kay bali na as of now, you have to move up and down, right and left your tongue within the minimum of 10 minutes. So, Yeah. So, pagmata sa buntag. Mata nimo, okay, and you better have to drink early in the morning 4 glasses of water with hot water. Oo. Or lukewarm. Para maka-cleanse ang imong small and large intestine. And then immediately you can remove your waste. I-detox nimo. So, Ma'am Mern, ako question sa iyo, bagan, dili ako makuan mamati sa iya kay bagan kadaghan, gadud bagan inputs na ako nagbawan post-decor. Kuan, Ma'am Mern, sa imo productive life before retirement, tag-uno man imo pag-manage ang imo family sa ng children. Kaya at that time, nagtrabaho busy ko, man, busy ang imo dito mga ka sa anak, butuan. growing, Yes. imo husband. And how did you do it na na-balance nimo? Yes, na-balance gazon nako because I am proud with the Lord that He gave me 3 children. No? So these children, they are already professionally secured with their own businesses. I am matod ko pa di na ikasulti, no? Is this taho? So Dexter is my son.
he is an attorney and a CPA Oo. lawyer, no? Oo. And then I have my second also, which is the civil engineer. Oo. And the third one, I have Maria Hazel, the youngest, who is also what we call this, a mid-tech. So, kung pag successful sila, Oh, ako yes. dyan na nga ako pangutana. Correct. Kung ano mo pag-manage dyan Yes, sa I manage them because I always inculcate in their mind, no, the spiritual values, as well as the social values. You know what? During pangaon yun, anak yun mo sila istoryahe. That is why my engineer mo lang siya, Manoy, nag-ora pro nobis na sabsina. Ora pro Because nobis. that is the most important is to inculcate their minds their spiritual values. Correct, gadyo So kung nahibayo gadyo ka sa spiritual values, what are these values which are very important from the Lord? Virtues. We have this love, faith, and then trust, and hope. So if you have that, dugangan na po dyaon siyanan gift ng Ginoo. So what are these gifts? 7 gifts. Oo. So we have this fear of the Lord, wisdom, knowledge, understanding, counseling, piety, and fortitude. And all of this magbunga na sa mag-fruits. So what are these fruits na magbunga? One is benignity, which is the continuity. No? And then goodness. Ipakita gihapon nimo pero amo lagi taglaong na if you have the goodness, you have the humility. Oo, amo. Amo lagi taglaong na kung wala ka humility, sayang ani mo pagka-professional. Daghan kag kaaway. But Pride may mo But unoy ato patigbabaw. manirism, Oo. unoy ato addiction, Oo. ato irason nga tao raman ako Oo. and not perfect. Dili perfect. Yes, but do not abuse that values. Oo. No? But you have to use that as a challenge na ang imong pagkatao di gyud pareha. Each one of us has individual differences. Unique. Even the twin, Mm. identical twin, they are not The same. alike, the same. Taglain good because we have the different influences. What are these influences coming from the family? Environment. It's hereditary, di ba? Your faith, mo, ano mo beliefs, di ba? It's the church. The second is the third is the school. Taglain good ang imong profession nga tagkuha ang community, di ba? And then the next is the community where you live. And then the last will be your profession. So amo dyan ang mga influences ngano nga di nato abusaran nga tao lang ko. Oh, so you have to give always to your reasons nga it is always a challenge that you are a person, a human being with dignity and worth. So dili ka makapasakit sa imong sigkataw kay kun makapasakit ka sa sigkataw na sakitan nimo imong kaugalingon. Amo. Because remember, spiritual values, your body is the mystical body of Christ. That is why na overcome nako ang mga 7 corporal attitude. What is this? Anger, Anger. hatred, no? Selfishness, gluttony, enviousness, jealousy, no? So, amo dyan ang kibali ang imo ma-overcome kay that is mga corporal, worldly. Worldly, correct. Kanang Kaya mo gusto lang ni lagi kay sobra tao, man na Tao ramanta. Tao So in order na ma-overcome nimo na, you have to fill yourself Oo. with spiritual values to balance the social values. Kay any abnormalities over and above, it is already abnormal. So it should be in equilibrium, balance. Balance ka jud. Mao na nga giingon sa namo kapari nga nagkonsa mo, what are the 2 major essential in life? So mao to nga the 2 major essential in life is the provision, the balance of social values and spiritual values. Bitaw, kinahanglan mag-relate Balance gadud gadud sila. Kay kung dili, lisod ma'am no, lisod jaon man. gadud. That is why anak ko mga bata, ako sa una mo lang ko, uno kayo na ako mga bata kung madako, no? Are they really responsible? So amo sa ako tag-anticipate. It's not only na ataw raman ako ingon correct, na. ma'am. So We that have to is work my, for it. yes, We have to it is work. my anticipation na sila gajud, imo gajud sito, ikaw sa pa sa mother, no? Kay an ako role as a profession, no? As a mother, as a wife. And then usahay mo assist pa ka sa imo
mga tatay na nagnegosyo. lagi. Oh, di ba? Multitasking na Yes, multiple burden yeah, pagad yun. multiple burden. But ma-overcome ini mo if you are spiritually and socially matured. So ma'am an kuan okay naman kita Yes. no baga na i-express baga taganahan sa ako kay ini kami sa mga young mothers no nagkuan sa kami na namo mga family Yes. sa imo retirement time like especially itong COVID na di ba Yes. so bagan idol man gajud kita adto tanan how did you manage especially sa imo diet kay bagan blooming pag hanggang glowing ko Lagi. oo Arang ka One of the essential is the social being, no? So dili gyud nimo kalimtan ang imong health. So taglaang pa na you have to stay at home and then you have to manage your wealth, you have to manage your health. No, so that it will be go in balance. Now, when it comes to health, it's better to have prevention than cure. So, anak ko daan matod ko pa mga what we call this mga vaccine, no? So murag ganag yun di ay ang vaccine because nag-influenza ko, vaccine ko sa flu, nag 1 year, nag 5 years, no? Naasay yearly, ibali. So therefore, imo i-provide an imo taglang physical, mental, emotional, health, and psychological stability, no? So, in order nga na ay pagkaon kibali nimo sa imo body, physical, no, your health. So, pakanon sab nimo ang imong body nan spiritual virtues and values. So, amo sa on dito na na-maintain ako an ako kagwapa, praise the Lord. Praise the Lord. Kagwapa sa body, kagwapa sa body kay yun no naman lagi ni nato bata. fit and fab Yes. Ang nato bata nga ta sa gawas pagpadayan sab kita ng pagwapa sa. Dalawa si Father John. Ilakip an ijo mga likod sa nanijo ini kay base an ijo puti ra ni no. correct dapat balance Balance. So, Oo. amo dyan kinta na na-maintain nato the outer and the inner space. So kaluoy sa Dios kami in spite of the fact nga ang amo ko man business, family business is let us say pension house no because we belong only to the pension house. Di kami mo claim na we are lang talamang 1-star hotel, 3-star no. We only belong to this what we call level. No? Ang kaluoy sa Diyos that is part of the socio-civic organization nato nagtakintrahan. So, to become active, bisan wala na ko sa official nga function kay Bali, permanente, usahay tawagon mo sabta ni Ma'am Marlene sa DOT, sa Department of Transport. So, ako ang mag-attend usahay nan mga seminars. Kay, diya may sab keep on growing man sab. And so murag ang amo business karon although we have so many businesses no but ini ang nagpabili namo which is the realty and the traveler sin so kaluoy sa Dios we have to follow the protocol no kay kung dili ta mo follow hala lang on man ta closure so that is how we have really to follow this protocol. That is why in spite of the fact nga na ay mga protocols nimo diya ay gasod imo prevention sa imo body because prevention is better than cure and treatment. So amo na diyan kay bali ana. an imo exercise isa na diyan na magkuan. Yes. After going to the church, mauli ka mag-walk gajud ako nan. Walking Taglang gajud. 500 meters. Then exhale and inhale. Ari ako agi diri sa City High. Kay ito'y dito mga daghan hamok na mga kahoy na tinanong pa na ako bata. Kay di na man na ako bata sa kitay nag lang talagang park kitay nag kinder, nag elementary. That is why din na naginta sila sa St. Paul tag-develop na ako. Kay magana sa kibali kun hay sila na school na lang talamang Christian school makaadyaon sa ila family values. Yes, ma'am. Yes. Makaadyaon sa family values gajud, no? Importante kay ang family ra gajud is parang bang closeness ra. But although closeness nagyo kay mga extended families so naka-learn sab sila. Sa both parties kintahay namo naka-learn ako mga bata how we give, how we help. Lengthwise, counterclockwise. Not only sa imurang mga lungon. So that is why nga
murag proud ako mo na thank you for our children, thank you for our You are family. blessed gajud ma'am sa Yes. imong children. Thank you for my husband. Oh, kuman ba ma'am in the advent of technology, modern, na ano mga cellphone, an iban gani mga children nato, di na mamati sige ra bisan mga unya may That is tingog. why. Unhon man Okay nato dyan pag overcome. Mga apo. Oh. Mga apo na Mga pa man apo. Ya may mga tingog hala sige ra ko. Yes, naagani na apply karon sa ako mga apo, pero amo lagi gihapon. An ako mga bata, kung dili gajud waya pa sila spiritual values, amo na gajud sa ako ipakaarbong. Inculcate or always remind the children about spiritual values. Kay social values man ang ano, technology, di ba? Kung makuyangan ang imong spiritual values. Yes. Oo. Pero Problema. dili gajud jaon nimo ikahibuyong na isahay ang bata ma-overactive. Oo. Kay because of uno naman na nato mga bata ko man complete diet. Amo. Uno say kun unoy pangadyoon sa mga bata ihatag. Isa na ini mga fried chicken, no? Mga french fries, Yan, no? may So gulay. dati man jaon na makadako. Oo. So amo lagi na sometimes ini naman na ako bata kita kay no asista mo sa amo ibahal family business. Lola na gajud Oh, ko. Lola na. Lola naman ako no. Say masuko sa ako anak ko bata kay bisan siya i-remind ko. Oo. I-remind ko about this. Oo. So isahay di ni siya ipakita ni siya kalagot sa ato. Adto sa iya bata. Adto ang diversion sa bata ni siya kaalingit. Okay, lahi man ang imo ko, lahi sa balik. Ang brought up, no? So, pagpahinomdom kitay na ako, kay, amura kintay partially, murag mo discipline ako kitay sa but only talking, no? Only information. Information na i-guide lang, do not so much of that kuan, of that gadget, Oo. kay an mata, Lagi. no? Uno may mga disadvantage, no? Kundi you have to schedule. You have to schedule. Even though kuman, ang ako mga personnel, schedule na ko sila. Do not call anytime. Correct, yes. So, You part have to of call discipline. during eating time, pray and post. Kay naa may imo, ijo, taglaong pa, 1 hour gazod na amo. That is why you have to come 30 minutes before and you have to go out 30 minutes after in our business dealing. So that is why they are also guided. Para part sa discipline. Yes. Kay para ako amura kita ko ng HR, ako yung passer, no? So it's All around. it's matod ko pa, it's just the same a public and private servant and apostolate of the Lord. So kung dyan sa imo, you will be endued with blessing. Muna nga, magkaon sila ko na masuko sa ako, kay mula man ako, hala, nag-live-in ka mo lang. So di kasud ako dyan, when in fact, I have 3 already, na ako napakasal. Nako, aroy Ginoo ko, dako gadud sa nasaya sa Ginoo, dyan mag-live-in rata. Because if you will be in the state of grace, kinahanglan magpa-blessing kasud ka mo in wherever nga church. Dili ta live in kay unay resulta disgrasya. Hinay mo suyod ang grasya. Yes, grasya. So may imo pilion, grasya or disgrasya. Mga tawa jaon sila. So usahay ma-misinterpret mo, uy, taglang ang kuno nako sila disgrasyada. No, it's not. Tagpapili ko ra kamo kung haay kamo. Grasya kay nag-live-in, grasya kay with blessing. Unya disgrasya without blessing. So amo diyon kinta kaloy sa Dios. Amo lagi mo lang na nakahamok itong mga minyo nga nagbuyag ra kay it's because ya sila ma-matured sa ila spiritual and social values because kulang an inculcation sa mga influences. Again, these influences in the family, the parents. Dili kay bayo ang mo-overcome ang parents sa stages of developments ng bata. That is why sa adolescent niya nahimo siya nga what we call this delinquent. Amo. So pero if the parents Problema knows, sa community yes, na. maproblema ka sa Especially community. sa Jura Maminyo, di ba? Correct lagi. It's because lack of discipline gikan sa ila influence of parents, family. Kay dili baya ta parehas sa na dugo, taglain sa ta. Unya kay naa pa may 60% karon sa traditional perception ng mga layaki na sila gayud anhel. Yes. Lagi. Dili man sila Yapay, mutuan dyan yapay ako God. na. Gender. Yes, Gender. kuyang pa man sila ng gender empowerment. Na mula ang balitaw sa simbahan, duhara ka amo tag-recognize na gender. It's female.
Nail. Waya nila. But we have also ma'am, di ba, to accept also the identity Yes. ng ato. Correct, Sam. Dyan mga member That ng is social. LGBT. That is social. Diba? Yes, Oo. social. Amo gani dyan sa Oh. program ng gender development Yes, sa amo na province. gani ko man. Isa mga dyan na mula na ma'am, okay ba dyan ka mo dyan mga LGBT lang Oo. na? Okay na, at least Kuwan man silang broad-minded right. ka. Oo. Oo. Ila man dyan ang katungod, how Oo. they express themselves, how they Yes. identify, di That ba? is social values. Yes, You oo. have to accept that taboos. Pero You have to- isudlan ka dyan na spiritual, Yes. kaya para dili maghimo ng mga Correct. malaway na Oo. mga trabaho. Ano imo Oo. diversion dyan kung mag-spiritual ka, mo join ka sa choir, mo join ka sa PYM para ma-matured an imo social values to maturity to spiritual values. So amo dyan si Jack Tahay. So amo ra gajud an ako ikasulti for my what we call 35 years in the public service. And then as of now pila na ko I retired 2018. So 19 2021. 68 na ka, ma'am. 21. Yes. She doesn't look 68 like naka-job ko. 68. Grabe pa. Kamera na edad. Yes, 68 it's 53 na Yes, yun. oh, di ba? Kay Oo. tanawa, fit and fab si Jazz. Slim gihapon. Yes. Slim, And you oo. know, nga nung nasulod gayod ko sa consultancy, nisugot ko kay, Oo. di naman ko kabalibad, kay it's relief giving naman. Ah. Sa Lois Time Ma'am to Inday. kuana. Ma'am Inday, MERS, relief giving na tako man. I have, Oo. Yes, oh. it is my idol, it is my addiction. Oo. Na, manhak Bali pa sa gayud ko. as a consultant sa city, ma'am, mag-report ka or dili na? Mag-report Ah. na asad kay project dapat. Ah. So actually na ako'y foresight nga na ako'y i-project baya pa na ako masulti kaya pa na ako mahumanan ako project proposal which is maghimo ako unta na ng maghimo kinta ako supposedly kon ma-realize sa Ginoo. Taglaong na senior citizen pharmacy. Wow. Yes, Oo. ma'am. Very Kaya nice. Magana ka ang dyan, ma'am. 20%. Oo, Oo. 20%. Kay kung inyong tanaon kung haya ko na opisina may legacy gayud ka. Oo. Oo. So what is my legacy in the Surigao Provincial Hospital? The stability of social services, medical services, medical social services, and the cooperative. Yes. Kusog Cooperative. So grabe na Yeah. sila. Parang billionaires na karon Correct. ang Karaga, Oo. ang Krimko. Karaga employees multipurpose co-op. Krimko. Credit union pa na karon we have naa na may mga project nga Member gihapon ka diha kuman or ya? amo dyan ang resolution na ya namo na dapat ang mga retiree Oo. dili Honorary. mahimo nimo ta na associate. Associate. Waya na namo dyan na kuan. Waya namo na imo ina resolution. Okay, di naman ka empleyado no. Kay during sa time na ako ang nagpresidente ng kooperatiba, grabe na resolution namo na nahimo. To Kuman stabilize, no? And then nidako ang Kay amo sa ijo kooperatiba. kun sa corporation mo, Oo. kung sa corporation pa incorporator. Di Incorporator man man. gud mo mawaya. Cooperator Oo, karon. cooperator na. What is the essence of this cooperative? No, you have to value even the 1 centavo Oo. because you cannot have a piso if there is no 1 centavo. correct. Hala, you have to lose the 1 centavo. Dili na piso. Oo. Yes. Is why you have to value the piso in the cooperative. Oo. So, Ano dyan? Ma'am Mirn, dyan niya sa ako question. Nag-isgot mo kita na ups and downs in Yes. life. Oh. Ay, dyan, mga dyan, normal, No, but yeah, Yes. kasi there is That's no really perfect normal. life. That's Oo. really normal. Especially in the workplace, kay bagan, arang mga dyan di mo ka-active. How did you go about sa dyan mga negative na Mga istorya sa employees, iyo, mga colleagues, na dyan, mga dyan, maapektuhan mga dyan Oo. kita. But Yes. you keep on doing your work, Yes, your okay. job. Waya ka Motivated gihapon. Oh, waya ka sa Waya ka na ma-affected. discourage. You know what? Yeah, ako ma-affected because I have my direction, Okay. no? I want to have a legacy. Correct, no? ma'am, Jaon. So in order nga na ako'y legacy, so keep busy ko and then examine all the laws, the policies of the city, the policies of the department we're in. Makakuha ka ng topping resources. No? So that is your goal. So ang goal ko sa city na I can help the city to improve their era. So unay ako taghimo, dili gyud ko magpaalkansi kung naay mga project sa national. Kina i-grab the Yes, a grant opportunity. gajud jaon. A grant gajud.
That is why gani mo lang gani si Mayor na uno ba ani nga karon ra man ko kay baylo nga kalang ko ang social worker manghatag ra ng mga relief. Yes, Makapapreso bang madaka mo? Ma'am, you have to go out sa inyong Yes, box. you have to go out. You have to go out from the shield. We're in traditional kakaayo ang imong management. Sige ra panghatag ng Yes. mga pensyon. That is parasite. So dako ang scope sa inyong work. Yes, dako ka dyan ang Oo, nimo. social work. That is why when I was in the city, tayag sa na lang an mo standby na mga youth o na mga bata, especially this Badyaw. Badyaw. Kay kadtuon ko man sa sakyanan, ako mismo ang magkadto. Lagi? That is why na-revive pod ang kadtong curfew sa mga bata. Lagi? Because Grabe man ko, ma'am. na-silent raman ang City Ordinance 310 Oo. of 2010. No? So ako to revive. Apil ako pandakop sa mga bata sa gabi. Mag-go around ako the city. Kanang mag-adyo lagi ko man. That is why gani lagi. During that time ako bisag sa mga fruit stand mo ganha gadto ko. Oo, na diya sila Tawagon ako sa daghan, sa Jollibee, simbahan. tawagon ako sa McDo. So I will be Simbahan. going there. Ako istoryahan. Dalhon gyud na ako na hay man ako dalha ang mga bata sa Anumar. Oh. Because we have 3 houses there. Nanatay karon bahay silungan. Oo. Sa una ya pamay amo ana kanang So, kumana, pagyapon mga na. affected bitaw by human trafficking. Oo. Mga rape, Naana, mga- tuwag yapon sa Anumar. Mga bata Because doon. our first nato na house is the residential house for the street Facility, children kana in sila. Anumar. Because we have 1 hectare there, no? So, ang ikaduha is our pag-asa, which is the youth, no? Which is really very mandated for every province. Nga naadjog kay pag-asa, no? So, imong gadto Paglaom. i-implement Oo. because the national government will be giving you the budget. Oo. No? Depende ra lagi na sa Yes. ang kwarto, ang driver. Yes, ang drive nimo na karon kay sa ako na time mao man to na approve ang early child care development. CCD. Ang sa ECCD. So kakita man ako kung haay kita mangita ng kwarta. So naka-create pod ako nan additional na salary sa amo mga daycare workers. From tag 4,000 to 8,000. But napulo na sila. I don't know kung i-continue pa na nila because there is still a money there. From 5% of the treasurers. Oo. Treasurers finance, no? As will the PWD. Actually, nag-Skype ako during my time na who are the very active professional civil service eligible nga PWD. Oo nga, 5 years an experience kay mahimo man ka department head. Ay, Oo. Amoy nakagana sa PWD kay na ay Ila, RE oo. para department head. Oo. So unsay napilian na kay 2 years pa man kaning si Bisan niya pa ila civil service, murag Magna Carta. Yes, oo, Magna Carta. Karon kay ang ako 2 years pa man lagi ang ka-active ni Dr. Buniel. Oo. So uya gadud si sama department So, head kay dapat 5 years man years. gadud an imo Oo. an imo pagdayan nimo ng PWD. Oo. Amo jaw na grabe jaw na mga kwarta na national pero kung nakabasa ka mo kumanan mandamos law all yes mandamos Mandamos. law all national projects all national programs Butang na will sa be kuwan. now Sa in LGU. the supervision or under the budget now of the city LGU. Oo. So that is why nangahadlok ang mga regional Officer. kay ma-realize naman sila mga Oo. regional employees Oo. kung hain sila dayon mo kadto. Kanto, correct, ma'am. Because gusto na nila ma-stabilize first sa dili pa ang full implementation ng Mandanas Law. So kanang gihimo namo sa una o karon bisag karon na mga project mauna na Cascade na i-budget nila. na sa Oo, city. sa city. So mudako gajud ang kon sa city kay murag ang magpabilin I don't know murag ko ra kan siguro ang regional mga gamatoy na lang to supervise for every provinces. Oo, bali super Kung pila nila ka sila sa provinces umbrella. murag 5 na lang sila. Oversight Yeah. office Oo, ra kan kay sa Jari na Oversight gud committee sa- na lang committee sila. na, oo. Sa grassroots na. Ari na Oo. full na. implementation Yes, sa sa ubos. Full LGU, implement, yes. oo. So mga nakasagaran karon mga naa sa government sa SDSWD, mangita sila kung hain sila na LGU. And then na man nga karon na ay nag-Skype kinta karon. Karon during my time sa delegacy, delegacy of
also in Caraga Regional Hospital, taglaan ko naman kamo na kooperatiba. Cooperative. In the judiciary, we have also the cooperative. But service cooperative, no? Kanang magpa-Xerox copy. Because during the time when I was, no? Grabe man ang mga Grabe. papers man. You know what? Pila na ka years ang mga kaso nga wala matuki. Sorbado. So ako naka-work ako nan kaso na civil, which what we call this kanang 53 hectares nga Civil case, bali ato? 53 hectares na versus people of the Philippines ano mga organization. Oo. Pero isa ra ang tag-isa na 53 hectares. Oo. Ari ano pa inin taga-Butuan na grand provincial sa mga family. Pero tagtagaan ra siya ng 7 hectares kay ang iyarang evidence is only survey. Oh. Wala man jud ka. So we awarded ito da mga tao sa doon. Oh, bali public Yes, land gi-award namo. So that Oo. is why nataw namo ang co-op namo service. Kay grabe ang mga Xerox for title. 25 years already sa to na case. Grabe. Oo. So ang nakahandle ato si Judge karon judge na clerk of court pa na namo si Judge Zambrano. Oo. Oh, naminyo siya sa taga-Agusan del Sur, no? So amo jud to na isa ako gipa-research tanan. So amo jud to amo na release, no? Murag judge. Moral judge. Abogado. Then dili sa City Kinta kalo isa Dios naka-create ako kibali ng one position for assistant city social welfare and development officer. Kay ako paganit na dugangan og ika-third na kuan kay Bali na rank which is the division head. Yan naman maapas because I have almost 5 years in the service. Sa Gamato city. ira gajud, gamato ira. Isa na paspas ko man ang ato trend, no? Oo. Because you are filled with many project, you are filled Padali ra sab sa Madali adlaw ra. kuman Dali gani mahuman na kuman na week mahumanaan Yes, Abril. grabe kadali ra, no? Sabado is Mayo na murag Amo jaon kay Bali. Nahuman Ang na. kinahanglan mo keep up sab ka sa panahon. Yes. That is why gani na pagsulod gyud nako tulo ka bagyo. Ay uli-uli sa balay. Amo. Ato ra may mga tulog. Because sa wala pa kaayo ma-create ang council karon ng CDRM, PRDO, sanan ana seed. Kami amo gyud tanan. Lagi. Nay pastilan mangadto kami anang mga terminal. Diyos ko. Mayo gani kay mga kapitan sa mga active sub. So we are very much So grateful, no? importante gyud sa networking. Networking Oo, mo is- reach out yes, dito sa mga atong mga partners, sa Oh, stakeholders. yes. kay- Amo. So aside sa that development of legacy, murag na improve na ako ang office. Kay it should be na agi confidentiality. Yes, ma'am. All Oo. social workers. Pero during my time sabiya mo kay balo nga na ay nag-ilog-ilog nga bata sa tag-ilog ang enterprise Correct. kay na tag-closure na. Na may bata man, may senior citizen dito na sad kami. But you have to ask the order Oo. from the judge. Para bali para legal gayon protected sila, ka. protected Oo. legal and Although naamay amo kibali na immune kami from any sort. Pero di ka magsalig nandiyan. Because Amo. makuha gazod gihapon kaunan abogado nimo para magplaster nimo sa immunity. So ma'am, grabe na mga sila nato. Kagana, dili tatakhan na nimo mga impormasyon. Isa Pero na jud. nahurot na sa banato oras. Bagan, kuyang ra nato iska oras sa imo yes, mga oh. impormasyon ma'am, no? Actually, gadyon si Oo. Ma'am na nagsige gadyon ako na huna. Kadaghan sa ako nahibawan ko man. Pero ako gani lang ko na of all the Quayburgs ako pagajud. Why not Ma'am Sol? Hotel. Because Ma'am Sol nagpolitical siya. Ako I don't know how I kuan kay daghanan sa primero pa ko sa Caraga Regional Hospital pa ko mo lang magkandidato ka. So Pero ni just service. Service man gadyo tanaw nimo, na. although ma'am. there is service in the political, Political. pero Lahi ra gadyo. lahi ra sab jud ay gadyo imo taglang executive public service nimo. Although politically there is naman a political sa imo public service because you create a good relationship with your staff. Because when we see politics, it is a relationship between the supervisor and the supervisee. Correct, ma'am. So you have already the political Amo, oo. activities na involved. Kaya lang wala ka pili by votes. Pagpili lamang ka by heart, no? Ana. So, Okay. kay Ma'am Mirna, isa gadyo din for the last, no? Kay before kita mag-close. Before ako na-active sa women, there was a time na nangadyo sa ako. Di ba, Ma'am, na Yes, may nagtawag ako sa ija kay Jantoy Amo dito tag-rescue sab na Yes. estudyante. Na permi gazon.
Matawag mo gadto sa kay si Jack gadto personally amoy ni kadto dito. You know Very what? sensitive case Yes, adto. Zla. Now, in the city, no, in my city, because I applied also in the judiciary. Saturday and Sunday, i-handle na ako diyan sa mga cases na ako, mga special cases. Sandali mo si Jack gadto matawag. Oh, Kadto. magjaon ako. So kanang mag-ilog-ilog lagi og bata sa Surigao. Hay ra kan ani. Pag kay ako, ikaw yung kinahanglan na jud kay objective, na jud kay lang political will. Okay, padayan ko ng mga suyat ang ginikanan ang maestra to come here. Pero when it comes to counseling, when it comes to the family, no? Annulment na gani. Individualized gyud ka mag-counsel first. No, both parties. Then get also the side of the children. Correct. But do not let the children decide na hayan ni sa piliun mama ang papa. Dili. Okay, usually Yeah, amo dili. ba gadto Dili. Abo na mga That is not the good idea. Custody. Hamak Do not inculcate. No. Mula mo Nagpapiliun? ani mo gadto din na inculcate is love. Uy, unsa may gihatag sa imo ni mama nimo nga kani, unsa gihatag sa imo ni papa nimo ani. So both they are good. Kay ang amo goal is to unite the family. Dili kon magpabuyag sa family. But we cannot handle that. It's only God because one judge from I did not mention, no? Giing lang yun siya sa Supreme Court kay CS, babae na. She is a member of the couples. Every time na annulment, i-deny yun na niya. Na-cool up man siya ng attention sa Chief Justice. Giing lang siya. If you cannot accept the policy of this department, so the door is open wide for you. Amo sabtana daw na ako tag-apply. so mas maradzaw gani an ako judge kay prikana, grabe sab niya ka spiritually matured. Mga prikana kintahay kani picture, no? So whatever my recommendation, always okay siya. Kay naaman kami sa spiritual values kibali na nagka-match kintahay kami. Pero nalang gadyo sa ako si Jana Merns. Di gadyo nato pwede na balibara nato ato isigurado na i-dismiss. Kaya nga daghan kay mo buhaton once maghimo kag case study sa korte. Magkorroborative kaw affidavit. Kinahanglan na ay duha ka pa affidavit para kita kanang wala ka nagpuyo diha. Sila duha either the kapitan and the secretary. Or yes, another nimo kibali na referral is ato ka dito sa Comelec. Nga wala siya Ma-prove, para ma-prove so, gadto din. So wala mo hanapan gadto si Jack Yes. way. That is why when I was in Butuan, grabe ka-active sa Manila si PDO, City Planning and Development Office, Okay, because of this program na nag-convergence na sad. Oo. So mauna nga murang nga tao sila mauna mula ang lagi sa dito ang actually sa regional hospital, regional sa DSWD. Kabisado na nila ako because I am always the member of the TWG, Technical Working Group. This adoption, of this annulment, whatsoever. Mula lay ako na purpose amo ba ito pagsugod. Yun, kung makaremember ka mo during my concurrence sa city, Jesus, ito ako nag-actual pagupot ng purpose. Pero mubasa man gazod ako ng balaod. That is why makatubag ako. Kay tuda-tudahan ako nila pag-question. That is very important gadto Yes, mga na makatubag ka. Kay kundi Kinahanglan the department head knowledgeable ka sa imo knowledgeable program ang ka. projects, no? Locally or nationally. So that kung tubagon, kung pangutan-on ka sa session, you can answer. You can answer dili kay lang man si attorney Asarcon dili gazud vice jaon di makatubag. Kinahanglan magkuha kita kumanan ato city social welfare kay mo retire na kita si Gloria. Magkuha gazud kita ng jaon head, the department head, especially jaon sa CSWD kuman ka importante. Kay kinahanglan jud makatubag gazud dili kay maghanong ra. Kay nara ba diha tanan ang daghan na issue? Issue grabe. Lagi any aspects of personality na mag-imbalance, musuyod ang social worker. That is our point of entry. What is your problem? How do you feel? That is why importante ang personality na
maturity of spiritual and social Okay, values. so that is why, ma'am, ang province of Surigao del Norte, the Provincial Women's Center, no, Yes, the Gender right. and Development Programs, isa ka jud ininan advocacy namo sa amo mga kababainhan to know their rights. Yes. Hibayo sila sa Kaya ila sila right. katungod. But they have also to perform their responsibilities. So, Do not only partner claim your daw. rights. No. Partner Yo, gajud ang daw. mga bata bitaw kay naaman tay mga balaod diha mga local laws no. Sa women PWD. Ipahibalog yun sa ila ang ilang Katungod. rights and responsibilities. Isa gajud yun ang Katungod. advocacy. Oo. How do a person become responsible? Give him responsibilities. Correct. And then how do they encourage to do the responsibilities? Give them the rights. Correct. But rights and privileges is different. The benefits and the privilege is different. Not although you have the rights, like for example, the rights to have a social security, no? The rights to have what we call this pag-ibig, this one, no? That is really the rights of the government employees, no, naa. Pero naay mga privilege sab na makuha ra. Do not abuse kay tagtagaan ka og 5 days nga absence sa mo abot kag isa ka tuig. Di na. Mga leave so, ayaw, credits. ana. Kay makuha man na anytime because that is only privileges. Privilege. No? Yes. It is not your right. So, Dili na right nimo na mo claim ka na is katuig nimo na sobra na. How about sa imo trabaho na paralyze na? No kinahanglan naasa ka kung mag-indefinite or mag-permanent leave or definite. Okay, May so, direction. thank you gajud Salamat, karadyo Karadyo, Ma'am ma'am. word at istaho sa imo gajud paghatag sa amo bagan kagana na nato session ko man bagan kuyang raman na di sa ka oras Miss Jul. Amo gani biskay mo balibad lagi tahan ako kay dapat si you, Ma'am Sulga jud kay jao na tanan kan ma'am sa public servant, as an apostolate, Si then as a Gogon, political, no? Sa ako kintahay, although mula ra kan ako sige lang, jao mi sa ako political. I create a good relationship with my Daghan family, gajud ang with my mga- children. Naagi hapon ang Pero Ma'am politika. Yerns, I recognize your efforts, your initiatives, no? Kay long way before pa ako na-active sa women's sector, which is my advocacy, gajud jaon, women's rights, gajud, no? And children's rights. Natawag ko na si Ma'am Mirna and she was there. No? Yes. Grabe, That gajud. is why Action agad. Action agad. So, na-create ka dyan na ito ba si uno to na law sa about sa women, no? Oo, sa women. Ang madjad to. Sige ako nag-attend. Kay naganahan sab kami dyan to kay ang ato committee in charge chairman Si Ma'am si Judge Gorgolon. So, grabe yan impact niya Amo sa dyan laws na and nakalipay implementation. ako na ang province dili na kung social services kundi Department na of Social Welfare and Development. Because before sa mga matugas, no? PSWD, ang Provincial Social Services. Mga department. Department, it's just only division head. Kuman siya nagadzod amoy nag-lead Department na. Diyan ang nutrition. Tanan, oo. Tanan na. Tapos diyan na. Nalo lang ko sa na building. Sige. So, ma'am. So, salamat Ma'am, ka radyo, oo. ma'am. Salamat sa tanan nga naminaw, hopefully sa kapaspas may nakuha gyapon Of ninyo. course, daghan ka Diyan man radyo. connect man ta sa gan Oo. sa kanlor. So, sa tanan sab, nasuki nato nating paminaw, no? Kada Lunes kami, dinhi sa stasyon RPN DXKS, no? Surigao. Salamat gajud sa ijo pagpamati and untana ijo subayon sa permi anamo programa para sa kababainhan. Ini si Florian Trinindad. Okay, so salamat sa hangtod sa sunod nato panag-uban kini si Maryjul Espuerta. God bless us all. Okay, thank you. Salamat. Magandang dilag. Amo jadto ang programa sa kababainhan hangtod sa sunod Lunes alas 8:15 ngadto sa alas 9:15. Salamat karadyo sa inyong pagpaminaw. Magandang dilag. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda.